Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланнӑранпа 80 ҫул ҫитнине халалланӑ ишев. Инженери ҫарӗсен понтон уйрӑмӗсем Раҫҫейри юхан шывсем тӑрӑх 5000 ҫухрӑм парӑнтарма йышӑннӑ. Ҫав вӑхӑтра вӗсем тӗрлӗ хулара чарӑнса хӑйсем пирки каласа кӑтартаҫҫӗ. Ҫар техникине Шупашкарти юхан шыв портӗнче те курма пулчӗ. Шкул ачисем валли унта экскурси йӗркелерӗҫ. Ҫӗнтерӳ понтонӗ юханшыв тӑрӑх пысӑк йышпа ҫӳрет. Ҫак ӗҫе ҫӗре яхӑн ҫынна явӑҫтарнӑ. Понтон паркӗ пысӑк. Ӑна хӑватлӑ катерсемпе туртса килнӗ. Ҫавна май Шупашкарти юханшыв портӗнче чылай техника чарӑннӑ. Аякран килнӗ хӑнасене Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Аршинова тата хула ертӳҫисем кӗтсе илчӗҫ. Пӗр понтона ятарласа хула ҫыннисене паллаштарма йӗркеленӗ. Ҫак машинпа саперсем усӑ кураҫҫӗ. Унпа мина-бомба шыраса тупмалли, вӗсене сиенсӗрлетмелли хатӗрсем илсе ҫӳреҫҫӗ. Ӑна пирӗн ҫӗршывра туса кӑларнӑ. Ачасем унта кӗрсе ларса пӑхрӗҫ. Ҫак тӗлпулу хыҫҫӑн вӗренекенсен ҫар ҫынни пулас ӗмӗт ҫураласса, вӗсенче патриотизм туйӑмӗ вӑйланасса шанаҫҫӗ. Паянхи куна историне ҫавӑрса урӑхла калаҫасшӑн ют ҫӗршывсем. Историне суясшӑн. Вот. Ҫавӑн пек ҫӳрени вӑл, каласа пани вӑрҫӑ ҫинчен, вӑрҫӑ терчӗсем ҫинчен калаҫни вӑл паянхи пурӑнакан ҫынсене питӗ кирлӗ. Тек нихҫан та вӑрҫӑ ан пултӑр тесе, ашшӗ-амӑшсем, амӑшсем ачисене ан пытарччӑр тесе. Понтонри палаткӑпа паллашма та кӑткӑс пулчӗ пухӑннисене. Сири Республикинче инженери ҫарӗсен саперӗсем сиенсӗрлетнӗ япаласен макечӗсем пурне те тӗлӗнтерчӗҫ. Кунта шахид пиҫиххийӗ, террорист жилечӗ, ҫӗршер миллиметрлӑ миномет тата ытти те. Унсӑр пуҫне шыв ҫинче тӗрлӗ ӗҫ тумалли хальхи йышши костюмсем те пур. Кунтах инженери ҫарӗсен ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштаракан наградӑсем вырӑн тупнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче Афганистан вӑрҫинче вертолетчик пулнӑ Геннадий Матвеев майор инженери ҫарӗсен ӗҫне пӗрре мар курнӑ. Курнӑ мӗнле ҫав инженерный войскасем ӗҫленине пӗрле пӗчӗк вӑхӑт хушшинче ҫав понтонсене сарса хураҫҫӗ те и ҫӳлтен питӗ лайӑх курӑнаҫҫӗ, мӗнле вӗсем ӗҫлеме пултарни и пысӑк тонна танксем, танксем ҫав понтонный кӗпер тӑрӑх ҫӳрени вӑл, ну, каласа кӑтартма питӗ йывӑр. Ну, вӗсем вӗт-ха ҫарсене пулӑшаҫҫӗ ҫав шыв урлӑ каҫмашкӑн. Вӑл питӗ маттур ачасем. Ҫар инженерӗсем Муром хулинчен ҫула тухнӑ. Шупашкар хыҫҫӑн вӗсем Хусана ҫул тытӗҫ. Унтан Чӗмпӗрте, Самарта, Сарӑту хулисенче пулӗҫ. Кун хыҫҫӑн Волгограда ҫитсе экспедицие хутшӑнакансем Мамай курганӗ асӑну комплексӗнче стройпа утса тухӗҫ. Ҫапла ҫар ҫыннисем вӑрҫа хутшӑннисене асра тытнине, вӗсен паттӑрлӑхӗ нихӑҫан та манӑҫмине тата Тӑван ҫӗршыва кар тӑрса хӳтӗлеме хатӗррине палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Дмитрий Макаров.